Perpulungen si ikelengi Tuhan, mejuah-juah man banta kerina, salam sehat. Jumpa ka kita i bas minggu enda, lako banci ngelakoken perpulungen jabu-jabunta. Gelah i bas wari enda kari, terus ku wari-wari si reh enda, ras semangatna kita i bas ndalani kegeluhenta, reh belinna pengarapenta, kita pe banci nggeluh i bas ngelakoken si mehuli. E maka sibenaken PJJ-nta, rende lebe kita i bas Kitab Ende-Endenta nomor 309, ayat 1 ras ayatna si peduaken. Lako megiken Kata Dibata i bas wari enda, mari dage sipersada ukurta ras kita ertoto. Tuhan Dibata, Bapa kami si ringan bas Kinirajan Surga, ngataken bujur kami man baNdu, Tuhan, i bas lias ras perkuah ateNdu si gejapken kami. Seh ka i bas minggu enda taruhkenNdu kami, temanindu kami, dingen banci ka kami ngelakoken kebaktin perpulungen jabu-jabu kami, Bapa. E maka mindo kal kami gelah Kesah Si Badia si erdahin i bas pusuh kami, gelah alu pendahin Kesah Si Badia banci ka kami makeken ras ndalanken KataNdu e, gelah tuhu-tuhu rurat i bas perukuren kami erbuah i bas perbahanen kami. E maka Kesah Si Badia dage si makeken kemahenNdu pe, si pakendu jadi perkakasndu lako ersemekah, Tuhan si erbelas man bana. Gelah KataNdu e kari banci seh man kami, dingen banci ilakoken kami bas kegeluhen kami. Ngerana dage Kam man kami, Bapa, sebab kami enggo sikap megikenca. I bas Jesus Kristus kami ertoto. Amin. Si jadi bahan renungen PJJ-nta i bas minggu enda, ibuat i bas padan si ndekah nari, Kejadin bindu 6, menaken ayat 5 seh ku ayatna pewaluhken. Ogeken kami jenda nari katana bagenda man banta. Manusia seh jahatna. Asum idah Tuhan kuga jahatna manusia ndai i doni, janah kuga macikna perukurenna katawari pe, e maka erkadiola Ia, njadiken manusia ras namakenca i doni enda. Perbahan erkadiola kal Ia, e maka nina Tuhan, "Kusasapkenlah manusia si enggo Kujadiken e, bage pe kerina rubia-rubia, ras perik-perik. Sabap enggo erkadiola aku njadikenca kerina." Tapi Nuah ngena ate Tuhan. Terjeng jenda pengogenta. Turang ras senina i bas kekelengen Tuhanta Yesus Kristus, sisadari kal maka bas kegeluhenta enda lit biak-biak kejahaten, biak-biak si la mehuli. Engkai maka lit biak-biak e? Erkiteken bagem kepeken kita nggeluh bas doni enda. Megati denga kal hal-hal si terjadi bas doni enda mempengaruhi kita, mempengaruhi perukurenta, mempengaruhi kerina perbahanen-perbahanen si lakoken kita. Bagem kejahaten enda pe banci lit bas tengah-tengah kegeluhenta. Sebab kita enda bereken Dibata sada kehendak bebas ngaturken dirinta. Bebas kita erbahan kai pe bas kegeluhenta. Bebas kita memilih hal-hal si ateta ngena. E maka lit nge kalak erngena ate ku bas hal-hal si la mehuli. Aminna pe la lang nge kalak erngena ate ku bas ngelakoken biak-biak si mehuli bas kegeluhenna. Tapi pada prinsipna banci siidah maka kejahaten e megati denga mempengaruhi kita. Kejahaten e megati denga lit i sekelewetta. Ras genduari kita berjuang guna naluken kejahaten e alu ngelakoken perbahanen-perbahanen si mehuli, alu ngelakoken hal-hal si mehuli si ngena ate Tuhan i bas tengah-tengah kegeluhenta. Enda me ateta i bas PJJ-nta minggu enda. Uga kita ngidah kejahaten e si memang mungkin berdampingen bas kegeluhenta. Kejahaten e mungkin lit i sekelilingta, si katawari paksa pe nimai kita. Lako banci ngajuk kita, mabai kita, gelah banci ngelakoken hal-hal si la mehuli. Tapi i bas kinitekenta la kita talu, erkiteken lit sigejapken kuasa Kristus si erdahin i bas pusuhta. Turang ras senina i bas kekelengen Tuhanta Yesus Kristus, sada perenungen iangkatken man banta i bas situasi kegeluhen si ihadapi Nuah bas paksa si e. Adi sioge i bas paksa si e, gulut kal situasi manusia zaman Nuah enda. Adi nina Kesaksin i bas Pustaka ayat 5 ndai ogenta, "Asum idah Tuhan kuga jahatna manusia ndai i doni, janah kuga macikna perukurenna katawari pe." Bagem kepeken kegeluhen manusia enggo jahat kal. Janah ban jahatna manusia ndai anak-anak Dibata kin si lit i je pe dungna terpengaruh. Anak-anak Dibata ndai pe dungna enggo ikut ku bas ngelakoken biak-biak si jahat e. La memang secara spesifik ituriken kai perbahanen si jahat e. Tapi cataten Pustaka ngatakenca jahat dingen macik kal perukurenna. Adi sibandingken bas kegeluhenta, adi jahat bas perbahanen mungkin banci denga sipekena-kena, banci denga iperbaiki kerina, adi jahat kin i bas perbahanen. Engkai maka banci? Ban bas pusuh e lit denga si mehuli. Lit denga hal-hal yang baik bas pusuh e. Tapi kondisi i bas zaman Nuah enda ndai lanai bage. Perukuren e pe enggo ikut macik. Perbahanen e pe enggo jahat kerina. Bagem kam dua hal enda nggambarken uga gulutna, uga cedana perbahanen manusia i bas paksa si memang la ngenca kalak si la nandai Dibata, kalak si tek anak-anak Dibata pe enggo ikut kerina terpengaruh. Ras Pustaka deban nurikenca, sada jabu nari ngenca si la terpengaruh, e me keluarga Nuah. E nari ngenca la ngelakoken si jahat e i bas kegeluhenna. Lang si deban enggo kerina. Eda kam latih nge. Adi sekelewet e kap du kerina enggo jahat, perukurenna pe lanai mehuli kerina. Berarti kai pe si ilakokenna genduari lanai tama kiniulin man sapi-sapi ia pe. Ras itu tantangan yang dihadapi oleh Nuah i bas paksa si uga ngelawan kejahaten e i bas kegeluhenna. Jenari tole perpulungen si ikelengi Tuhan, ban belinna kejahaten e Dibata pe enggo erkadiola ngidah manusia e. Adi nina ndai bas ogenta ndai, ayat 6, e maka erkadiola Ia njadiken manusia ras namakenca i doni enda. Ertina maka ngidah perbahanen si ilakoken manusia enda ndai kecewa kal Tuhan. Uga nge maka bage ibahanna, uga nge maka bage ilakokenna. Bage enggo si lit i bas perukuren, kira-kira i bas perukuren Dibata, bahwa manusia memang ngelakoken si la mehuli, ban la ulina perbahanen e, kecewa Dibata ngenehen manusia. Adi siperbandingken bas kegeluhenta, kune lit sekalak ngelakoken hal si la mehuli man banta, mungkin bas pusuhta lit nge perasaan kecewa. Ras e mungkin banci jadi erkiteken sisi kemanusianta. Si kin memang buen denga usur berpikir guna dirinta asangken guna kiniulin jelma si nterem. E maka bicara lit kalak si erbahan kecewa man banta, mengecewaken perbahanenna man banta, mis usur jadi tangkelenta erkiteken sisi kemanusianta ndai. Tapi pustaka enda ndai ngatakenca, lanai terjeng manusia ngenca merasa kecewa, tapi Tuhan pe. Padahal si tandai Tuhan e Dibata si perkeleng, Dibata si nggit ngalemi, tapi e pe enggo erkadiola ngidah perbahanen manusia e. Adi sinen si eda kam, kepeken gulut kal enggo si ilakoken manusia i bas paksa si e. Enggo kepeken kejahaten e enggo mbelin, ras kejahaten e enggo rusur ilakoken. La ka ngenca mbelin ras rusur, kejahaten e pe enggo tempa jadi biak, jadi karakter man kalak si tading i bas jaman Nuah enda ndai. Lanai tempa lit merasa penyesalen i bas ngelakoken hal-hal si la mehuli e. Padahal biasana kita adi sieteh megelut kalak erkiteken perbahanenta, mis kam bas pusuhta, "Ih, salah kepeken aku ateta. E maka kuperubahi ka perbahanenku e." Adi anak-anak banna perbahanen si la payo man orang tuana, mis kal perkenana dirina gelah banci mehuli ka ilakokenna perbahanenna. Adi sekalak perbulangen, tapi sekalak ndehara lit la mehuli banna man perbulangenna, man pasangenna, mis kam pekena-kenana gelah kai, gelah mehuli ka jadina. E dari sisi kemanusianta. Aminna pe i bas prosesna mungkin memaafken e megati, berat denga siakap ngelakokenca. Tapi enda Tuhan pe enggo erkadiola. Em belinna kejahaten i bas paksa si ilakoken manusia. Jadi alu bage, turang ras senina i bas kekelengen Tuhanta Yesus Kristus, lit empat hal si jadi perenungen man banta i bas wari enda, i bas PJJ-nta. Si pemena, e me kap manusia nggeluh rikutken kehendak bebasna. Lit sada hal si ibereken Dibata jadi anugerah man banta. Kita bebas memilih apai ateta, dalan si apai ateta, ntah pilihen si apai ateta bas tengah-tengah kegeluhenta. E maka i bas kehendak bebas e banci saja Lit pilihen-pilihen, misalna enda la payo, enda payo, banci saja kehendak bebasta mengarahken kita memilih hal si la payo enda ndai. Jadi uga maka banci kita memilih hal si payo bas kegeluhenta? Kuncina man banta, kai si erkuasa bas pusuhta. Adi kepentingen manusia, kepentingen doni si erkuasa bas pusuh, pilihan hidupta pasti akan merujuk kepada hal-hal duniawi. Tapi adi bas pusuhta e si erkuasa e me kehendak Dibata, kehendak Kristus, maka pilihen kehendak bebasta, pilihen-pilihen kegeluhenta, pasti pilihen si mehuli si iarapken Dibata. Jadi bagem kehendak bebas enda pentingna man banta. Ras bagem kita harus ngelakoken, menentuken kai si menguasai pusuhta enda. Gelah bas kehendak bebasta e memang tuhu-tuhu hal si mehuli, tuhu-tuhu kiniulin si lakoken kita. Jadi mulai genduari enggo banci sitetapken. Adi ateta ngelakoken si mehuli, Kesah Si Badia ban erdahin bas pusuhta. Em si harus silakoken, gelah tuhu-tuhu teridah bahwa i bas kehendak bebasta enda kita mampu memilih yang terbaik seturut dengan kehendak Tuhan. E si pertama. Hal si peduaken si ituriken man banta e me, sisadari kal maka tep-tep perbahanen si lakoken kita lit resikona. Tentu sadar kal kita, kai si ilakoken kita lit usur resiko si man hadapen. Misalna, adi mehuli siban, ulihna kiniulin si ialoken kita. Adi jahat siban, ulihna kejahaten ka kari si ialoken kita. La lit pernah kalak erbahan kejahaten, tapi si ialokenna lalap kiniulin, lang. Pasti ada. Mungkin lit kalak si erbalas man bana alu kiniulin, banci jadi lit. Misalna, aku erbahan jahat, kepeken kam kalak si enggo mehuli, kalak si erkiniteken. Aminna pe jahat kal perbahanenku, tapi kam la ngelakoken si jahat man bangku, lit. Tapi paling tidak, i bas sada-sada masa pagi pasti lit alokenna ka ulih i bas kejahaten nai. Em sebagai hukumen man bana. Jadi i bas hal si peduaken enda, ateta itekanken man banta, uga kejahaten e jadi sada hal si banci mereken resiko si la mehuli bas tengah-tengah kegeluhenta. Ertina, adi memang kita ngelakoken hal-hal si jahat bas kegeluhenta, maka pasti si lakoken kita e pe pagi lit kang efekna, lit kang pagi dampakna man banta. Jem perluna kal kita ngidah uga kejahaten e labo perlu man bahanen, labo perlu silakoken. Aminna pe ninta ndai lit kehendak bebasta, bukan berarti kita memang bebas-bebas saja. Sebab setiap pilihan si ibuat kita enda memiliki resiko dalam kehidupan kita. Si mehuli siban kita pe banci saja lit resikona la mehuli peneriman kalak. Bagi usur nina kuan-kuan si bagi, si mehuli e, ukur mehuli e pe langa tentu teraloken jelma si nterem kerina e. Padahal enggo ukur mehuli e. Lit kang kalak deba la ka ngena atena. E me merupaken tantangen-tantangen. E merupaken hal-hal si banci menghambat kita ngelakoken si mehuli bas kegeluhenta. Apalagi kakapndu adi enggo ka sibulatken ukurta ngelakoken si jahat. Pasti lit ka nge dampak si deban, pasti lit ka nge hal-hal si deban si jadi ulih si la mehuli bas tengah-tengah kegeluhenta. Alu bage i bas hal si peduaken enda, perlu simulai dari dirinta i bas kesadarenta. Adina kubahan kin si jahat e, nandangi kerina nge si jahat jadi i sekelewetku, bage min bas pusuhta. Tapi adi sisuanken hal-hal si mehuli, yakin ras tek kita, maka hal-hal si mehuli ka pe pasti terjadi i bas sekelewetta kerina. Jadi, siidah si e min. Gelah alu bage lit si dat hubungen antara kehendak bebasta ndai ras resiko si harus sialoken i bas menentuken pilihen e. Adi kin memang kita erbahan si mehuli, lit resikona la mehuli, la perlu kita mbiar. Erkiteken kai? Si lakoken kita e guna Tuhan. Lit nge kalak berjuang guna kiniulin Dibata, tapi alokenna hal-hal si la mehuli. Contohna misalna Yesus, tuduhkenna hal-hal si mehuli man banta kerina. Tapi si ialokenna justru hal yang tidak baik dari manusia. Labo dalih. Em caranta memikul salib Kristus ndai. Em caranta nggejapken uga kita mperjuangken kebenaran Dibata e alu penderitaan erkiteken kuasa doni enda. Ras la perlu kita kecil hati. Sebab kalak si bage bas kegeluhenna, pasti alokenna kemalemen ate si ibereken Tuhan man bana. Jadi, pilihenta e menentuken kita, menentuken resiko si apai si man dalankenta. Gelah tuhu-tuhu i bas kegeluhenta kita banci memilih si terbaik bas kegeluhenta. E hal si peduaken, e maka si peteluken. Dibata ngidah kejahaten si ilakoken manusia. Megati kal bas kegeluhenta, siakap kal labo kari lit ngetehsa kai si kubahan enda ninta. E maka, lit nge jelma erbuni-buni ia, lakokenna si jahat bas kegeluhenna. Bagi sekalak pinangko, tangkona barang kalak si deban, bas pusuhna labo kari lit si ngidah atena. Mungkin paksa si e, iakapna la lit kalak si ngidah, tapi banci lit ka kalak si deban si ngidah. Ntah kin ia muatna berkat ku inganna nangko enda ndai, ntah pe ia mulih i bas ingan nangko enda nari, banci saja. Tapi hal si penting kal je si perlu sigejapken, Dibata ngidah kerina kai si ilakoken kita bas kegeluhenta. Ertina maka, Dibata ngidah setiap perbahanen-perbahanen si ilakoken manusia. E maka megati kal ninta Dibata e labo tunduh. Engkai maka la tunduh? Sebab Dibata tetap erdahin kawali kita. I je me siidah bahwa Tuhan memang ngelakoken ras meteh kerina si lit bas pusuh manusia e. Jadi labo hanya tindakenta saja ngenca, tapi bas pusuhta e pe ieteh Tuhan kai si harus, tapi kai si lit sangana bas pusuhta e. Jadi alu bage akap kami perpulungen, adi teh Dibata bas pusuhta e, perlu sipekena-kena kerina. Ndai bas ogenta ndai nina, macikna perukuren manusia katawari pe enggo teh Tuhan nina. Uga macikna perukuren e tehna. Katawari saja pe perukuren e la mehuli pe teh Tuhan. Berarti Tuhan melihat segalanya. Dan Tuhan mengetahui semuanya. Jadi, alu bage situhuna, la lit kejahatan-kejahatan si terbuniken kita bas kegeluhenta. Sapih-sapih manusia mungkin banci sibuniken. Sapih-sapih kita jelma si deban mungkin banci. Man teman geluhta mungkin banci sibuniken. Man anak-anakta, man tetanggata, man keluargata mungkin banci sibuniken. Tapi man Dibata, la lit kai pe si terbuni i lebe-lebe Dibata. Tuhan tahu semua yang ada di dalam hati kita. Jadi alu bage akap kami perlu situduhken uga kita ncidahken kiniulin-kiniulin i bas kegeluhen si idalani kita, uga kita nuduhken kiniulin-kiniulin, gelah tuhu-tuhu mulai kin bas pusuhta enda nari pe enggo tersuan hal-hal si mehuli. Labo banci ninta, "Pusuhku lo pedah man nehenen, pusuhku mungkin pusuh kalak si jahat, Tapi perbahanenku perbahanen si mehuli. La lit kalak nuan bibit cina, peranina buah rimuh. Kai si suan kita, kai si suanken bas pusuhta, eng si teridah i bas perbahanenta. Bagem si harus ituduhken, suankenlah biak-biak si mehuli. Suankenlah perbahanen-perbahanen si mehuli, gelah kai? Gelah tuhu-tuhu kalak si deban pe gejapkenna si kerina. Alu bage, ia pe ngasup ngataken bujur man Tuhan. Jadi labo perlu lit kai pe si buniken, tah ninta bas pusuhta, lo kari tah Tuhan ninta, labo perlu. Sebab kai pe, mulai kin bas pusuhta nari, seh ku perbahanenta i bas Dibata tangkas kerinana e. E maka si terakhir, perpulungen si kelengi Tuhan. Aminna pe Dibata ngidah kejahaten si ilakoken manusia. Erkiteken kejahaten e Dibata pe merawa ngenehen manusia. Tapi di balik si e, Tuhan e tuhu-tuhu ermurah hati man banta manusia. Kai maksudna? Ertina bagenda, Allah memang memiliki kemarahan, tapi jauh lebih banyak kemurahan hati yang dimiliki oleh Tuhan. Nembeh pe ate Dibata man banta bas nembehna e, keleng kal atena manusia. Lang adi la min ndai bage, tah labo berekenNa Jesus, AnakNa si tonggal e man banta. Labo kap perhitungken Tuhan dari sisinta manusia. Justru si teridah i je sisi kemurahan hati Dibata. Eng si teridah i je. Maka berekenNa Jesus pe guna nelamatken kita erkiteken kai? Erkiteken belinna keleng atena, erkiteken belinna kemurahan hatina ndai man banta. Jadi, mungkin bage bas pusuhta tersuan. Ya, perkeleng nge Tuhan ateta. E maka, bicara kubahan pe si jahat, alemi Tuhan kang kari ateta. Ayo, pasti alemi Tuhan. Tapi adi la kin kita jera, la kin kita robah bas tengah-tengah kegeluhenta, banci saja rawa Dibata e pe reh buena man banta. Banci saja nembeh ate Dibata e pe bagi si ialami kerina manusia i bas jaman Nuah enda ndai. Datna hukumen si mbelin i bas Tuhan nari. Jadi, bereken Tuhan si tuhuna kesempaten man banta kerina. Bereken Tuhan si tuhuna kesempaten lako banci mperobahi lagu langkahta bas doni enda. Pakeken kesempaten e. E maka perlu simaknai. Kai-kai saja si ibereken Tuhan man banta bas kegeluhenta perlu simaknai si kerina. Adi menda kita erpagi-pagi, kai pemaknanna man banta? Bujur Tuhan, lit denga kesempaten man berekenNdu man bangku, gelah banci kuperubahi lagu langkahku. Elah si tersuan i bas pusuhta, gelah kai alu bage tindakan-tindakan si lakoken kita, e me tindakan-tindakan si mehuli bas kegeluhenta. Jadi alu bage akap kami perpulungen si kelengi Tuhan. Tentu teridah i bas ogenta enda ndai, Dibata ngidah kerina kejahaten si ilakoken kita. Ulanai lakoken si, ulanai bahan si jahat e. Kai pe ieteh Tuhan si lakoken kita. E maka labo lit si terbuni i lebe-lebe Tuhan. Kerina pasti teridah, kerina pasti tangkas man banta kerina. Jadi, hidup manusia itu harus menunjukkan kebaikan-kebaikan yang ditawarkan Kristus kepadanya. Bage kam kita ngelakokenca pe bas kegeluhenta. Gelah tuhu-tuhu teridah arah kerina si ilakoken kita, tama pujin man gelar Dibata. E maka i bas penutupna ateku ngatakenca bagenda man banta. Ula kita mbiar erbahan si mehuli bas kegeluhenta, tapi biarenlah kita ngelakoken si la mehuli. Biarenlah kita ngelakoken si jahat, sebab banci kari si dat hukumen erkiteken perbahanenta e. Amin. Ertoto kita. Bujur Bapa, i bas kataNdu si enggo iorati kami, ipetangkasNdu man kami, maka megati denga kejahaten-kejahaten e erkuasa i bas kegeluhen kami. Megati denga kejahaten-kejahaten e ngerintak kami guna ngelakoken hal-hal si la payo i lebe-lebe Tuhan. Ajari kami, Bapa, gelah la kami celus ku bas biak-biak kejahaten e, tapi ngasup kami nalukenca, ngasup kami ngelawanca. Ituduhken kami lit perubahen, pertobaten bas kegeluhen kami. Kune sedekah enda, Bapa, adina kin sedekah enda kami ngelakoken hal-hal si la payo, mulai genduari ate kami robah dingen jera, ilakoken kami me hal si payo bagi si ngena ate Tuhan. Bujur i bas kataNdu ndai, Bapa, ajari kami makekenca. I bas Jesus Kristus kami ertoto man baNdu. Amin. Seh me paksana sisehken persembahen pengataken bujurta man Tuhan. I bas kita nehken persembahenta, mari rende kita i bas Kitab Ende-endenta nomor 350, ayatna si pemena ras ayat si peduaken. Merengi kebenaren, pedauhlah si jahat, pakeken kata Tuhan, tahan rasa lalap, geluhlah alu bujur, meteruk ukur kin, dalanken kebenaren, maka ukur tenang. Erjaga-jagalah, reh me wari Tuhan, ersikap-sikaplah, pake kata Tuhan. Darami si mehuli, pedauh min si ilat, megermet bas kegeluhen, make pedah Tuhan, lakokenlah si adil i bas kegeluhen, bage me pedah Tuhan tetap sidalanken. Erjaga-jagalah, reh me wari Tuhan, ersikap-sikaplah, pake kata Tuhan. Mari sipersada ukurta, ertoto kita kerna persembahen ras doa syafaatta, ertoto kita. Tuhan Dibata, Bapa kami si ringan bas Kinirajan Surga, la erngadi-ngadi kami ngataken bujur man baNdu, Tuhan, i bas kiniulin-kiniulin si enggo ituduhkenNdu man kami, si erbahanca kami nggejapken kemalemen ate seh i bas paksa enda. Terlebih-lebih, Bapa, i bas kiniulinNdu, si ngatanken kami i bas kerina perbahanen kami si jahat. Sadar kal kami, Tuhan, melala perbahanen-perbahanen kami si la payo. Tapi keleng ate Tuhan, lias ate Tuhan, erbahanca kami atan ndatken perkuah ate si mbelin si rehna bas Kam nari. Bagem Bapa, ajari kami, gelah ngasup kami makekenca kerina kataNdu si enggo iorati kami i bas kegeluhen kami si tep-tep wari. Jenari Bapa, ertoto pe kami secara khusus kerna persembahen si enggo ipepulung kami. Aloken dingen atankenNdu persembahen kami enda, Bapa, gelah jadi persembahen si merim, erguna pe guna pebelangken beritaNdu si meriah. Pasu-pasuNdu si tading i bas kami ajari kami, gelah banci pakeken kami guna keperlun ras kiniulin kegeluhen kami si sentudu bagi sura-suraNdu saja. Bage pe Bapa, ertoto kami secara khusus nandangi keluarga Nora Emeritus kami, Nande Debi Beru Barus. I ja Bapa, i bas piga-piga wari si enggo lewat, keluarga enda tuhu-tuhu erceda ate. Erkiteken kemahenNdu pertua emeritus kami, Bapa Debi Sijabat, enggo nadingken kami ndahi Tuhan. Aru dingen ceda kal ukur kami perpulungen, terlebih-lebih keluarga besar Sijabat mergana. Tapi bagem Bapa, i bas paksa enda ertoto kal kami. Gelah Tuhan si mpegegehi keluarga enda, Tuhan si mbereken pengapul si tuhu-tuhu man bana. Banci jadi genduari langa bo iangkana kai si terjadi e ras kai sura-sura Tuhan. Tapi i bas wari-wari si reh enda tek kami ituduhkenNdu ka nge hal-hal si mehuli man keluarga enda lako nggejapken keleng ate Tuhan si erdahin i bas ia. E maka pegegehi dingen apuli ia kerina. Nora Emeritus kami, anak-anak, kela, ras kempu kerina, Tuhan si masu-masu. Gelah keluarga enda paguh mengandalken Tuhan i bas ngalaken perbeben e. Jenari ertoto pe kami secara khusus nandangi kerina serayanNdu, pertua diaken, bage pe orang tua kami enggo emeritus, janah anak kami kekelengen kami mahasiswa si praktek CP i bas gereja kami enda. Endesken kami kerina pelayan enda ku bas tanNdu, bereNdu pengertin, kesehaten gelah mampu ia melayani kerinana. Jenari totoken kami pengurus perpulungen jabu-jabu si lima sektor, pengurus kategorial mulai kin tingkat runggun seh ku bas tingkat sektor kerina. Orang tua kami si enggo Saitun, endesken kami ku bas tanNdu, Bapa. Bage pe kerina ngawan perpulungenNdu i bas PJJ Selasa Sada, PJJ Selasa Dua, PJJ Selasa Telu, PJJ Kamis Sada ras PJJ Kamis Dua, kerina kami enda endesken kami ku bas tanNdu, Bapa. Banci jadi mungkin lit perbeben-perbeben si sangana iadapi kami. Tapi i bas lias ras perkuah ate Tuhan, ipengasupNdu kami ngalaken si e kerina, Bapa. E maka sampati dingen kawaliNdu kami. Gelah kerina si ilakoken kami tama pujin man gelarNdu si badia e. Jenari mabai kami pe tetap nggeluh, lako naksiken uga kal belinna keleng ateNdu si ituduhkenNdu man kami anak-anakNdu. Bagem Bapa, kerina perpulungenNdu, kerina pengurus pe endesken kami ku bas tanNdu. Tuhan tetap si masu-masu kami kerina. Jenari kegeluhen kami mentasi sisa wari enda pe endesken kami man Tuhan. Kam si nemani, Kam si engkawali kami, seh pepedakNdu kami wari si pepagi alu mejuah-juah. Gelah kerina pendahin kami wari si pepagi pe ilakoken kami sentudu ras peratenNdu saja. Jenari Bapa, sampati ka kami pe, gelah tuhu-tuhu ngelakoken erbage-bage si mehuli e, kai pe tantangenna, tetap iandalken kami Tuhan, jadi gegeh kami guna ndalanisa. Bapa kami si ringan bas Kinirajan Surga, i babo si ialemi kami bas salah dosa kami, gelah metunggung kami jadi ajar-ajarNdu, metunggung kami ngaloken pasu-pasuNdu. Bagenda me dage pertoton kami, endesken kami ku bas tanNdu si melias e. Sebab reh kami ertoto man baNdu, i bas gelar Jesus Kristus si enggo ngajari kita melasken pertoton Tuhan, ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu iperbadia min, reh min kinirajanNdu, seh min peratenNdu bagi si doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup i bas wari si sendah enda. Alemi salah kami, bagi nalemi kami salah kempak kami. Ola min kami babai Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami dur si jahat nari. Sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si dekah-dekahna. Amin. Mejuah-juah, salam sehat man banta kerina. Dibata si masu-masu.